Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 7 tarík August 2019 budbarór hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. UN tehkikor daiyor zor diyar asór óibar ummid. UNIFFM or boyanoré istekbal goijjé Kaiyum Yalahoindor daiye. Kacmirot Indiyar harkot sinta gorí aiyér duniyair somaje. Bormar satellite sóholot cámil asé dé Myanmar Sat 2 tuli diyé aijja beinna. Bári boiyarottí tuán boni aiyér dé elan. Hóboror tofsil. Bormar military dhoóñr tijarot óiye dé U Paing Company Limited dé Myanmar Economic Corporation or nise asé dé 140 or uore company loi baza asé dé crony company ókkole Bormar tijarotot bicí munafa ókkol faiyé. Bormar military ttí endilla tijaroti munafa zodi no tákito, hókumote de dé mali bajetor uore muhtaj ói táka foitto, ar insani hókor kilaf jurum ókkol azadir sáte gorí no fari Jumhuri Awami hókumotore hórcar hísab kitab diya foitto ar karguzari pec gora foitto buli UN or boyanot likké. Endilla company ókkolor uore pabondi lagaile ki asór óibar ummid asé dé yíanor sual Georgetown University professor Bormar babote tojrubakar David Steinberg ottí fusár loiyé diyére, fosimar mulluk ókkolor company ókkolor uore kissú asór óibo, endilla Amerikar companyr uore yó ar European Union or company ókkolor uore yó asór óibo, lekin Japan, Sina, Korea, Hong Kong, Singapore asé dé endilla company ókkolor uore asór no óibo buli hoiyé. Lekin age genocide estemal Bormar uore goijjé dé nái, ehón Security Council ot uddá hotá soledde étalla asór óibo buli Kachin Ittihadi daiyor Gumseng Senge hoiyé. Bormar company duwá óiye dé Kanbawza Bank Group edde Max Myanmar agor military hókumotor woktottí loti hókumot loi hañsótti taalukat gorí aiccé dé ítarar uore asór óibo né no óibo antas goitté muckil óiye buli David Steinberg e hoiyé. Lekin decór bútoror company ókkolor uore dec bidecór karwai asór óibo buli Gumseng e hoiyé. Military colonel Min Aung Hlaing or fuar company ókkolor uore uddá pabondi lagaibálla IFFM e zor diyé. Bormar military loi baza asé dé tijarot ókkol loi taalukat bon gorí felaibálla dec bidecóre UN insani hókor torfótti zor diyé dé yían Kayin Yalahoindor dai Kayin Women Organization, KWO ye ítarar nozoriya mozin istekbal goijjé. Military ye takot hásil gorí ítaralla buli decór torki no de étalla military edde baza asé dé tijaroti hamot sát di ham gorédde iín bon gorí felaibálla UN e zor diyé dé iín KWO ye sát de yían loi borabor óiye buli KWO secretary No Kyar Pho ye KIC Kayin hóbori idarar duara zanai diyé. UN e mutaliba gorí zor diyé dé iínor uore KWO ye himayot gorédde endilla dec bidecór somaj edde hókumot ókkolor torfótti yó karwai ókkol gorí zaibálla edde UN or rai ókkol mozin amol goríbálla KWO torfótti zor diyé. Bormar tijarot ziín military r U Paing edde MEC asé iín UN e hofán hátiyar kinibar loi taaluk nái, ham iín military ókkol edde awam ókkol hósta gorí sá saman kini fare fán edde arek dáhottí Bormar tijarotor uore sóhulot ofán gorédde buli military torfótti dúl firi doiya Brigadier General Zaw Min Tun ye hoiyé. Iín sabit goríbálla fúañti fúañti Bormar tuarikot dahá no za dé military torfótti totorhari, hák, fata, lota, anda ókkol hósta gorí besedde foto ókkol somaji midiyat uiththé. Kacmirot Kacmirir nizor hókumot Indiaye wafes lofélai karfiu pabondi lagaiyé dé Indiar hórkot dec bidece sinta zahér gorí agorlóti gorma gormi asé dé halot aró bura óit fare buli hóbordari gorí hoiyé. Koumi elaka Kacmiroré 1947-ot azadir woktot Indiar ekule óiye dé Kacmiroré Indiar buniyadi ain 370 loi nizor hókumot di raikké. Furafuri hókumotor dilla no, difa, mali, bajet, bidecor mamala de aca zaba baade baki idara bekkún morkozi hókumotor hátor no rakí Kacmiri ókkolor elakar hókumotoré anjan samalibolla di raikké. Gelle cómbare ain 370-ore wafes hótom gorí féille hoi Indiar presidente elannama ekkán niyalai di militari hefazoti borai karfiu lagai diyé, siyasi lidar hodúnoré yó dóri félai aca zaba yó bon gorí diyé. Indiar parliamente Kacmiroré dui bák gorí morkozi hókumotor nise rakíbolla amol gorér. Indiar hórkot ínoré juwab di zaibo buli Pakistanor raijjo wozir Imran Khane gelle hailla Sikiuriti Kaunsilor ijlasot hoi baade dec bidecor somaj mazotti goli dokol dibolla yó aroz goijjé. Pakistanor militari jeneral Kamal Javed Bajwaye usol tokkar militari daidor ókkolore matai hangami ijlas uggúa goijjé ar Kacmiror awamor fúañti tiyai sát di zaibo, zindilla torika loi óibo ók, Kacmiri awamor fúañti tiyaibo de yián musolsol wojutot rakíbo buli yó hoiyé. Kacmiror mazé Sinaye 38,000 square kilometer kobza gorí age bari théng golai di raikké. Dhoin Amerika French Guianat asé dé Ariane Space Launch Base ottí Myanmar Sat 2 hodé Intelsat 39 nam diyé dé satellite aijja fuañittó 2 baze tuli diyé. Myanmar Sat 2 satellite banaibálla bekkúne 155 million 7 lak dollar horca óiye. Satellite íbar zoriya duniyait Bormar loi taluk asé dé aca zaba operator ókkolor salahiyotor zur bori bade Afrika, Europe, Asia, Gulf or mazé satellite or sohulot borai di faribo dé yián hunat aiccé. Bangalor doijjat bari boiyar ziba gulhar íba tuanor cokolor mazé bodoli giyé goi, ziba Indiyar uzu muk di aiyédde 12 gondat Indiyar Orissar soorore fari kulot golibar andaza lagaiyé. Tuanor zuror zoriya Bangalor doijjat monsunor takot bori Bormar doijjat sooror elaka ókkolot 24 gonda fan bari zor ar boiyar óit fare, hás gori Arkanor doijjat sooror elakar mazé bari zor de boiyar óit fare. Uttor Pasifikor doijjar mazé yó tuan ókkol uggúa bade uggúa boni aiyédde ín dahá giyé. Arkan News ore tawajjo di tiyan diyó de yíanolla cúkuriya.